Duita rwjak, duita. Da bai tanjago. Da bai, da bai. Tam bagwi tini oro thwikha bo? Bo thwima to, bo oro dugano no phaikha. Oro yang oro Kali Krishna dugano, oro dugano bo cha rok nungna rok phaio, onek somoi bazar hati rok bo khai phaio, phaio. Hingke phaikha bo miya, horni kiphiliya chwng tini phung ai se saimano chwngbo. Hingke rubber danai rok phaikha, oro rubber danai rok phainai phung ai siri siri kwthwi kwlaijak nukha twiyo. Kwthwi kwlaijak nugwi chwng police rok khobor riwi nai, ta police rok phaikha, phai yakoi, phai yakoi ta nai naimani bini bokhorogo tinta jaga moton kwsa nugo, oro auto tanjak, abo ta se tanwi se butharkha bono, tanwi butharkha na, bo oro bridge o simi kwlaiwi thwiya. Hingke abono o bridge rok bo, bridge rok bo belai risk no lainani. Mo kintu tanwi no butharjak na hinwi chini sondeho. Tang hini mo hai khe jodi o bridge o kwlai thwikhai bokhorok to swkhe phatina kok ya. Bokhorok to kaisa jaga se phati khamung belai phati bo. Tin chaita omo hai khe tanjak hingke mo bono butharjak kha. Keb bai bo para rogo walaijak rok da tong? Para rogo to kunu watwi walaima rok kwrwi, borok kaham no kunu walai sulai kwrwi, nogo bo kaham khe tongo, bwsa bwtwi twi jotono nukhungo kwchang kwchang no kaham khe tong tongo. Bo nijiso bini rubber bagan tongo, bo rubber rok rao nijiso. Hingke bo phaima khe miya 9 tarigo bo oro dugano phaitani phaiwi tini phungai se chwng sai mano. Thwinaini bumung khe? Hirolal Debbarma. Bini para hwnkha hwnkhe? Kali Krishna para. Bini umor rok bwswk rok hwna? Bini prai 55, 96 bosor wng hwna. No, hambai. Amra si uro, bwkhak uyang ukuluk pho. Engkhe Amul oro phaiwi, yango nahar phai tangkhe bogaro hwnkhe naikhlajak tongri pho, hai. Bo ba sabung da kelong sungno bre. Hini hwnkha pho. Bo la Somras nungkha pho phaigere phaigere. Er por khe bo kha brumwi no thang sai khe ta. Phung abra asi siri. Emno 6ta se baje khuna. Amul. Amul no thang sok khe to. Hingkai no? Somraj khe to ukolgo pho, Somraj. Somraj khe ko wati parani. To to Somraj, Somraj. Oi, to to. Bo না, আমার আগে বাড়িতে আইছিল, মানে 100 মিটার দূরে, আমি পেছনে আর কি। হে আগে। হে হাইটতে হাইটতে আইতেছে, আমিও হাইটতে আইতেছি। হে আগে ইনো আইয়া দেখছে যে, মানে, এই জায়গা, হে লোকটা দেখছে না, শুধু জায়গা দেখছে আর বাকি গেছে গা। হে ওইখানে যাইয়া দাঁড়াইয়া আমারে ইয়ে করছে। তো আমি যাইয়া, আমি এসে পরে আমারে কইছে, "কাকা, বলে, কিতা জানি মানুষ নি মরছে না কিতা জায়গা দেখে আছি।" তো আমি হে লগে আইয়া আবার দেখে, ভালো করে দেখে পরে আমি দেখতে পাচ্ছি। দেখে আপনি চিনছেন না? চিনছে না। হে কইছে যে জায়গা তো হের মতনই লাগে, হে ওই মনে হয়। তে পাড়া ফোন করছে, এদিকে ফোন করছে, পরে সবাই আইসে দেখতে পরে চিনছে, হে ওই কয়ে। ও, জলে দিছে।